La porte de la chambre grinça comme un aveu coupable dans le silence de la nuit. Je me redressai dans mon lit, le cœur battant à tout rompre. Et vis sa silhouette se profiler dans l'embrasure, les yeux brillants d'une lueur que je n'avais pas anticipée. « Monsieur » murmura-t-il d'une voix rauque. « Je ne peux plus prétendre. » Paris, cette ville des amours impossibles, m'avait toujours semblé un refuge contre les tempêtes de la vie. J'étais Jacques, 45 ans. Architecte veuf depuis 5 ans. Père d'Aurélien. Mon fils unique de 20 ans qui étudiait les lettres à la Sorbonne. Notre appartement haussmannien du Marais, avec ses parquets qui craquent sous les pas et ses balcons donnant sur des cours intimes, était devenu un cocon fragile. Un lieu où le deuil se muait en routine quotidienne. Aurélien, avec sa tignasse brune ébouriffée et son sourire espiègle hérité de sa mère, apportait une bouffée de vie dans ces murs trop silencieux. Et puis il y avait Clément, son meilleur ami. Ce garçon aux yeux verts perçants et aux épaules larges d'un athlète, qui venait souvent dîner, rire avec nous. Et parfois, comme ce soir-là, dormir sur le canapé du salon. Ce n'était pas la première fois que Clément passait la nuit chez nous. Aurélien et lui s'étaient rencontrés au lycée, unis par une passion commune pour les verres de Rimbaud et les soirées arrosées de vin rouge dans les bistrots de la rive gauche. Clément, originaire d'une petite ville de Provence, avait ce charme méditerranéen qui faisait tourner les têtes, poêlées, faussettes quand il souriait, et une voix grave qui trahissait une sensibilité cachée sous son air décontracté. Il étudiait le cinéma à l'université, rêvant de réaliser des films sur les amours contrariés. Ces histoires que l'on chuchote dans les ruelles sombres de Montmartre. Moi, je les observais tous les deux avec une tendresse paternelle, ignorant que le destin tissait déjà les fils d'une toile plus complexe. Ce soir d'automne pluvieux, Aurélien avait insisté, « Papa, Clément reste dormir. On bosse sur un projet jusqu'à tard. » J'avais hoché la tête, servi un dernier verre de Bordeaux, et me suis retiré dans ma chambre. Les murs tapissés de livres jaunis par le temps. La pluie tambourinait contre les vitres. Un rythme hypnotique qui berçait mes insomnies. Vers 2 heures du matin, un bruit sourd me tira du sommeil, un verre qui tombe. Peut-être. Ou un pas maladroit. Je me levai, enfilai un peignoir usé, et descendis l'escalier en colimaçon, mes pieds nus effleurant le bois froid. Le salon était plongé dans une pénombre bleutée, éclairé seulement par la lueur vacillante d'une lampe de chevet oubliée. Aurélien dormait profondément dans sa chambre, la porte entr'ouverte laissant filtrer son ronflement paisible. Mais Clément n'était pas sur le canapé. Mon cœur se serra d'une appréhension irrationnelle. Je traversai le couloir. Et c'est là que je le vis, penché au-dessus de l'évier de la cuisine. Torse nu. Il buvait un verre d'eau, ses muscles saillants sous la lumière pâle du réfrigérateur entr'ouvert. Il se tourna lentement, surpris. Et nos regards se croisèrent. Dans cet instant suspendu, quelque chose bascula à un courant électrique. Une reconnaissance muette qui fit vaciller le monde autour de nous. « Monsieur Laurent » dit-il d'une voix basse, presque un murmure, en posant le verre. Son accent provençal roulait les airs comme une caresse. Je ne voulais pas vous réveiller. Je balbutiai une excuse. Mais mes yeux trahissaient mon trouble. Il était si jeune, si vivant, avec cette cicatrice fine sur l'épaule gauche. Souvenir d'une chute à vélo dans les collines de son enfance. Nous restâmes là, immobiles, le tic-tac de l'horloge de la cuisine marquant les secondes comme des coups de poignard. Puis, sans un mot, il s'approcha. Son geste fut lent. Délibéré, sa main effleura mon bras, remontant jusqu'à mon épaule. Et dans ce contact fugace, je sentis une chaleur oubliée me submerger. « Vous êtes seul depuis si longtemps »
souffla-t-il. Ses lèvres si proches que je pouvais sentir son souffle m'intoler. Et moi. Je vous vois. Vraiment. Le choc me paralysa. Était-ce un rêve fiévreux? Une hallucination née de ma solitude? Je reculai d'un pas. Mais il avança. Son corps irradiant une assurance que je n'avais plus connue depuis des années. Clément? Articulai-je enfin. La voix étranglait. Qu'est-ce que tu fais? Aurélien est là-haut. Ses yeux s'assombrirent. Un mélange de désir et de vulnérabilité. Aurélien est mon ami. Mais vous êtes plus que ça. Depuis des mois. Je vous observe. Vos silences? Vos regards perdus dans le vide quand on dîne ensemble. Vous êtes un homme brisé. Jacques. Et ça me touche plus que je ne saurais dire. Le prénom sur ses lèvres, mon prénom. Prononcé avec une intimité interdite, fit naître en moi un tourbillon d'émotions. La culpabilité. D'abord. Comme un poison, mon fils. Endormi à quelques mètres. Ignorant tout. Puis la curiosité. Ce frisson dangereux de l'inconnu. Et enfin. Sous la surface. Un désir refoulé. Vestige d'une jeunesse où j'avais flirté avec les frontières de l'identité. Avant d'épouser Élodie. Avant de devenir le père respectable que Paris exige. Nous ne dîmes plus un mot cette nuit-là. Il se retira sur le canapé. Et je remontai dans ma chambre. Le cœur en déroute. Mais le mal était fait. Les jours suivants. L'air entre nous crépita d'une tension palpable. Aurélien. Inconscient. Continuait ses blagues potaches. Ses projets de court-métrage. Clément. Lui. Me lançait des regards obliques. Des sourires complices qui me laissaient sans voix. Bientôt. Ces échanges muets se muèrent en conversations volées, un café partagé dans la cuisine pendant qu'Aurélien dormait encore. Une promenade sous les platanes des Champs-Élysées où nos épaules se frôlaient accidentellement. C'était une danse périlleuse. Un tango des ombres dans les couloirs de notre appartement. Clément me racontait sa vie au son père fromager à Avignon. Sa mère disparut trop tôt. Ses doutes sur son orientation. Ces nuits où il se sentait comme un extra dans le film de sa propre existence. J'aime les hommes. Jacques. Confia-t-il un soir. Assis sur le balcon. Une cigarette entre les doigts. Mais avec Aurélien. C'est fraternel. C'est vous qui m'attirez. Votre force tranquille. Votre façon de dessiner des plans d'immeubles comme si vous reconstruisiez le monde. Ces mots étaient des flèches empoisonnées de douceur. Je résistais d'abord. Invoquant la morale. L'âge. Le lien filial. Mais la solitude est une marée montante. Et un soir de novembre. Sous un ciel étoilé filtrant à travers les voilages. Je cédai. Nous nous embrassâmes dans le salon. Un baiser hésitant qui se fit vorace. Ses mains explorant mon corps comme un territoire inexploré. C'était la première fois depuis Élodie que je me sentais vivant. Désiré non pas pour ce que j'étais devenu. Mais pour ce que j'avais été, un homme. Simplement. Avec ses failles et ses feux intérieurs. Notre liaison s'épanouit en secret. Un jardin caché dans les interstices de la routine. Des rendez-vous discrets dans des cafés anonymes du quartier latin. Des nuits où Aurélien était à une répétition théâtrale et où Clément se glissait dans mon lit. Son corps chaud contre le mien. Murmurant des promesses en provençal. Il était la pluie sur les toits de zinc. Rafraîchissante et imprévisible, j'étais l'immeuble ancien. Fissuré mais solide. Ensemble. Nous redécouvrions le plaisir des corps. Des rires étouffés. Des confessions au creux de l'oreiller. Clément filmait des bribes de notre intimité sur son téléphone, pas pour le voyeurisme. Mais pour immortaliser ces instants. Comme des rushs d'un film d'amour maudit. Pourtant. Sous cette idylle volée.
Les fissures apparurent vite. Aurélien, avec son intuition aiguisée de poète en herbe, commença à remarquer les silences complices. Les regards qui s'attardaient. Papa, t'as l'air plus léger ces temps-ci, dit-il un matin, en croquant dans une tartine beurrée. C'est quoi ton secret? Une nouvelle commande d'architecture? Je ris. Mal à l'aise. Et changer de sujet. Mais Clément, lui, luttait avec sa conscience. Et si Aurélien l'apprend, me demanda-t-il un soir. Allongé nu à mes côtés. Sa tête sur mon torse. Il me haïra. Il nous haïra tous les deux. La peur nous liait autant que le désir. Nous jurâmes le silence. Mais Paris, cette commère au milieu, conspira contre nous. Un soir, lors d'une soirée étudiante à laquelle Aurélien nous avait traîné un loft branché du 11e arrondissement, rempli de fêtards aux allures de hipster, l'alcool coula à flots. Et les langues se délièrent. Clément, un peu ivre, posa une main possessive sur ma taille en riant à une de mes anecdotes. Ce fut fugace. Un geste anodin pour un observateur distrait. Mais Aurélien vit. Ses yeux s'écarquillèrent. Et il pâlit comme un spectre. Le lendemain, l'orage éclata. Je rentrais d'un chantier à Belleville pour trouver Aurélien et Clément face à face dans le salon. Les voix haussées en un crescendo de reproches. Comment t'as pu? Clem? Mon meilleur ami. Et mon père? Hurla Aurélien. Les larmes aux yeux. Un vase brisé à ses pieds comme un symbole de notre trahison. Clément? Blême? Tenta de s'expliquer, c'est pas ce que tu crois. Auré. C'est tombé comme ça. Une évidence. Ton père y souffre. Et moi. Je l'aime. Les mots « je l'aime » me frappèrent comme un coup de poing. Je restais figé dans l'embrasure. Le cœur en lambeaux. Aurélien se tourna vers moi. Son regard un mélange de douleur et de dégoût. Et toi? Papa? T'as pensé à moi? À maman? T'es gay. C'est ça? Tout ce temps? T'as menti? Sa voix se brisa. Et il s'effondra sur le canapé. Secoué de sanglots. J'aurais voulu le prendre dans mes bras. Lui dire que l'amour n'a pas de frontières. Que mon cœur, veuf et esselé, avait simplement cherché un abri. Mais les mots me manquèrent. Comme toujours dans les tempêtes. Clément? Ce geste nocturne qui avait tout initié devint le catalyseur de notre désastre. Il partit ce soir-là. Un sac à dos sur l'épaule. Murmurant un au revoir déchirant à la porte. Je t'aime, Jacques. Mais je ne peux pas détruire ta famille. Aurélien m'ignora pendant des jours. Enfermé dans sa chambre. Écoutant du Baudelaire à plein volume pour noyer sa rage. Moi. Je déambulais dans les rues pluvieuses de Paris. Du Pont-Neuf à Notre-Dame. Cherchant dans les reflets de la Seine un sens à ce chaos. Étais-je un monstre? Un père indigne? Un amant égoïste? Ou simplement un homme qui, après des années de veuvage, avait osé aimer à nouveau? Le conflit s'envenima. Aurélien, blessé dans sa chair et son âme, accusa Clément de manipulation. Moi de faiblesse. Il fouilla mon téléphone un soir. Découvrit les messages enflammés, viens ce soir? Mon provençal, tes yeux me hantent. Jacques, et les envoya à Clément en un geste de vengeance puérile. Traître, écrivit-il en pièces jointes. Clément ne répondit pas. Il disparut de nos vies. Coupant les ponts avec l'université. Rentrant peut-être à Avignon pour panser ses plaies. Aurélien. Rongé par la culpabilité. Sombra dans une mélancolie noire. Ses notes chutant. Ses amis s'éloignant.
Notre appartement, jadis cocon, devint un champ de mine. Chaque regard un éclat d'obus. Pourtant, dans cette descente aux enfers, des braises de rédemption subsistèrent. Un matin de décembre, enneigé et rare pour Paris, Aurélien frappa à ma porte. « Papa. On peut parler ?» Sa voix était fragile, comme un verre fin sur le point de se briser. Nous nous assîmes à la table de la cuisine. Face à face. Une cafetière fumant entre nous. Il pleura d'abord, libérant des torrents de douleur accumulés à la perte de sa mère. La peur de me perdre à mon tour. La confusion face à un amour qui défiait les normes. J'ai été jaloux. Papa. Pas de Clément. Mais de ce que vous aviez retrouvé, la joie. Et moi. Je suis gai aussi. Tu sais? J'ai eu peur de te le dire. Peur que tu me rejettes comme j'ai failli vous rejeter. Ces mots furent un baume. Aurélien. Mon fils. Mon miroir brisé. Avoua ses propres luttes, des flirts timides avec un camarade de classe. Des nuits à questionner son identité dans les bibliothèques de la Sorbonne. Nous parlâmes des heures. Des jours. Reconstruisant les ponts effondrés. Je lui racontai mon passé aux ses baisers volés avec un ami d'enfance à l'époque du lycée. Refoulé par la société des années 90. L'amour n'est pas une ligne droite. Auré. C'est un labyrinthe. Et parfois, on se perd pour mieux se retrouver. Clément réapparut au printemps. Comme un rayon de soleil après la tempête. Il avait tourné un court-métrage sur notre histoire anonyme. Bien sûr. Une œuvre poignante sur les amours tabous. Projetée dans un festival underground de Belleville. Aurélien y assista avec moi. Et à la fin, les trois d'entre nous se retrouvèrent dans un bistrot enfumé. Les verres tintants ont une trêve fragile. Je suis désolé, dit Clément à Aurélien. Les yeux humides. J'ai aimé ton père sans penser aux conséquences. Mais je t'aime aussi. Comme un frère. Aurélien hocha la tête. Un sourire timide aux lèvres. Et moi. Je vous pardonne. Tous les deux. Parce que l'amour. C'est pas une trahison, c'est une révélation. Nous rîmes. Maladroit. Et pour la première fois depuis des mois. L'appartement résonna de joie véritable. Aujourd'hui. Un an plus tard. Paris nous berce toujours de ses lumières éternelles. Aurélien et Clément sont redevenus inséparables. Partageant non plus seulement des projets cinématographiques, mais une amitié forgée dans le feu. Et moi. Avec Clément, nous avançons pas à pas au pas de grands serments. Mais des nuits complices. Des voyages en Provence où il me montre les champs de lavande de son enfance. L'amour, dans sa forme la plus humaine, n'est pas une possession, mais un don mutuel. Un geste nocturne qui, au lieu de laisser sans voix, enseigne le langage du cœur. Les mois qui suivirent cette réconciliation furent un apprentissage lent. Comme si Paris elle-même, avec ses boulevards encombrés et ses cafés éternels, nous imposait une patience nouvelle. Aurélien. Libéré de son fardeau. Fleuri, il se mit à sortir ouvertement avec un garçon nommé Théo. Un violoniste aux boucles rousses rencontré lors d'un concert à l'Opéra Bastille. Leur rire emplissait l'appartement. Un contrepoint joyeux à mes propres doutes persistants. Moi. Jacques. Je naviguais entre le chantier d'un musée moderne à la Défense et les soirées volées avec Clément. Ces interludes où le temps s'étirait comme un film au ralenti. Clément avait repris ses études. Mais avec une maturité nouvelle. Son court-métrage, Ombre interdite, remporta un prix mineur au festival. Et il en parla avec une modestie touchante lors de nos dîners à trois. C'est votre histoire. En fin de compte, me dit-il un soir.
Ses doigts entrelacés aux miens sous la table. Tandis qu'Aurélien feignait l'ignorance avec un clin d'œil complice. Ces moments de normalité fragile me remplissaient d'une gratitude profonde, mais aussi d'une peur latente, et si le passé ressurgissait? Si un nouveau geste nocturne brisait tout? Un week-end. Aurélien nous proposa une escapade en Normandie. Dans la maison de campagne de sa mère. Inoccupée depuis des années. Pour sceller la paix. Plaisanta-t-il. Emballant des fromages et du cidre dans un panier. Clément et moi échangeâmes un regard. Mi-amusé. Mi-appréhensif. La route en TGV fut un voyage initiatique, Aurélien et Clément devisant sur Féligny. Moi observant le paysage défiler aux champs verdoyants. Falaises crayeuses battues par la Manche. À notre arrivée. La maison. Avec ses volets bleus écaillés et son jardin envahi de roses sauvages. Nous enveloppa d'un parfum de sel et de souvenirs. Les premiers jours furent idylliques. Nous marchions sur la plage d'Étretat. Les pieds dans le sable humide. Aurélien ramassant des galets pour Théo. Clément dessinant des arches imaginaires dans l'air. Inspiré par les falaises. Le soir, autour d'un feu de cheminée. Nous partagions des histoires, Élodie. La muse disparue. Qui peignait ces murs de couleurs vives, les bêtises d'Aurélien enfant. Courant nu dans les dunes, les rêves de Clément de filmer la mer en noir et blanc. Dans ses confidences. Je vis mon fils grandir. Clément s'ancrait. Et moi-même. Renaître. Mais le troisième soir. La tempête gronda non pas celle de la mer. Mais celle des âmes. Une pluie torrentielle nous cloua à l'intérieur. Et l'ennui s'installa. Teinté d'alcool. Aurélien. Un peu éméché. Sortit une vieille photo d'album, moi. Jeune. Bras dessus bras dessous avec un ami d'université. Nos sourires complices sous le soleil de la Côte d'Azur. C'était ton premier amour. Papa? Demanda-t-il. Taquin. Je rougis. Balbutiant une dénégation. Clément? Sentant la tension. Changea de sujet. Mais le mal était fait. Aurélien insista, allez. Raconte. Maman m'a dit que t'avais des secrets. Le silence s'alourdit. Puis, dans un élan de vulnérabilité, je cédai. Je parlais de Marc. Ce camarade d'architecture. Nos nuits à discuter jusqu'à l'aube. Nos baisers maladroits dans les ateliers déserts. C'était innocent. Conclus-je. Mais ça m'a marqué. J'ai choisi ta mère par peur. Par convention. Et maintenant, ma voix se brisa. Clément posa une main sur mon genou. Un geste réconfortant. Mais Aurélien se raidit. Et Clément? C'est la même erreur? La question fusa comme un coup près. Clément retira sa main. Blessé. Auré. C'est pas une erreur. C'est réel. Aurélien secoua la tête. Les yeux flamboyants. Réel pour qui? Pour toi. Peut-être. Mais papa est vulnérable. T'as profité de sa solitude. Comme un vampire émotionnel. Les mots étaient durs. Acides. Nés d'une jalousie résiduelle. D'une peur de perdre son père à un rival. Clément se leva d'un bond. Le visage crispé. Tu sais rien de nous. J'aime Jacques pour ce qu'il est. Pas pour combler un vide. Et toi? T'es jaloux parce que t'as pas encore trouvé ton propre chemin. Le cri résonna dans la pièce. Et Aurélien, piqué au vif, lança un coussin qui heurta la table, renversant une lampe. L'obscurité nous enveloppa soudain. Seulement percée par les éclairs dehors. Je m'interposai. La voix tremblante, assez. Vous êtes tous les deux ma famille. Aurélien. Clément n'est pas un intrus, il est la lumière que j'ai perdue.
Clément? Aurélien protège ce qu'il aime. Même maladroitement. Ils se turent. Pantelant. Et dans ce silence, je sentis les larmes monter. Nous passâmes la nuit séparés, Aurélien dans sa chambre d'enfant. Clément sur le canapé défoncé. Moi veillant au salon. Écoutant la pluie comme un requiem. Au matin. Un drapeau blanc, Aurélien prépara le petit déjeuner. Des crêpes maladroites. Et s'excusa d'une voix bourrue. J'ai peur. Papa. Peur que tu souffres encore. Clément? Les yeux cernés. Hocha la tête, moi aussi. J'ai peur. Peur de ne pas être à la hauteur. Nous nous embrassâmes pas les lèvres? Mais les joues? Un rituel familial qui scella une trêve plus profonde. De retour à Paris. Cette escapade nous transforma. Aurélien entama une thérapie. Explorant ses propres ombres, Clément tourna un nouveau film. Inspiré de notre querelle. Sur la jalousie fraternelle. Et moi. Je commandai un projet ambitieux, une extension pour notre appartement. Un atelier lumineux où Aurélien pourrait écrire. Clément filmait. Et nous? Coexister en harmonie. L'amour? Compris-je. N'est pas linéaire, il est cyclique. Fait de chutes et de remontées. Comme les marées normandes. Mais le destin. Ce farceur parisien. Réservait encore des surprises. Un soir d'été. Alors que la ville suait sous une canicule inhabituelle. Clément me demanda en mariage pas avec une bague clinquante. Mais avec un storyboard, des vignettes de notre vie future. Des enfants adoptés courant dans un jardin provençal. Des voyages en train vers des horizons inconnus. Épouse-moi. Jacques. Pas pour les conventions. Mais pour nous. Mon cœur. Ce traître. Accepta avant même que les mots ne sortent. Aurélien. Informé le lendemain. Rit aux éclats. Enfin. Théo et moi. On sera les témoins. Et pas de costume guindé à un mariage gai. Libre. À la française. La cérémonie. Dans un petit jardin du Luxembourg. Fut un hymne à la vie, amis. Famille élargie. Un prêtre progressiste bénissant notre union sous les marronniers. Clément. En chemise blanche ouverte. Prononça des vœux poétiques, tu m'as appris que l'amour n'est pas un geste nocturne impulsif. Mais un soleil levant. Quotidien. Je répondis. Ému, et toi? Tu m'as rendu la voix. Après tant de silence. Aujourd'hui. Notre vie est un roman en cours. Page tournée avec tendresse. Aurélien était au voyage. Clément réalise son premier long métrage. Et moi. J'architecture des rêves pour autrui. Paris. Témoin indifférent. Continue son ballet éternel. Et dans nos nuits. Quand le geste de Clément effleure ma peau. Je sais, l'amour. Même né d'une trahison. Peut renaître en rédemption. L'automne revint. Drapant Paris d'un manteau ocre et rouge. Et avec lui. Les ombres du passé se profilèrent à nouveau. Notre mariage. Célébré en secret pour préserver les convenances familiales élargies, avait été un phare dans la nuit. Mais la lumière attire les mythes. Une lettre arriva un matin. Cachetée d'Avignon, la mère de Clément. Revenue d'un long exil en Australie. Désirait le rencontrer. Dis-lui que je suis heureuse pour lui. Écrivait-elle. Joint une photo jaunie d'un bébé aux yeux verts. Clément? Lisant ces lignes. Pâlit. Elle m'a abandonné à 5 ans. Pourquoi maintenant? Nous décidâmes d'y aller ensemble. Aurélien et Théo se joignant à l'expédition pour un soutien fraternel. Le TGV nous emporta vers le sud. À travers les vignobles de Bourgogne. Le cœur de Clément battant la chamade contre mon épaule.
Avignon. Avec ses remparts médiévaux et son palais des papes dominant la Rhône. Était une ville de fantômes. La mère de Clément. Une femme aux cheveux grisonnants et au regard fuyant. Nous reçut dans un café ombragé près du pont. Je m'appelle Marie, dit-elle. La voix tremblante. J'ai fui la pauvreté. Le mari violent. Mais je n'ai jamais oublié ton sourire. Clément. La rencontre fut un tourbillon émotionnel, accusation. Larmes. Embrassade maladroite. Clément, d'ordinaire si posé, se mua en enfant blessé. Hurlant, tu m'as laissé pourri dans une fromagerie. Avec un père qui buvait. Marie pleura. Racontant ses luttes, une vie de serveuse à Sydney. Des regrets nocturnes sous les étoiles australiennes. Aurélien. Médiateur inattendu. Posa une main sur l'épaule de Clément, le pardon. C'est pas pour elle. C'est pour toi. Ces mots, simples, brisèrent la glace. À la fin de la semaine. Une trêve, Marie promit des visites. Clément accepta une lettre hebdomadaire. De retour à Paris. Cette catharsis libéra Clément. Il plongea dans son film avec une ferveur nouvelle. Intégrant des flashbacks provençaux. Des mères absentes errant dans des marchés aux olives. Moi. Je l'observais écrire. Filmer. Ses yeux brillants d'une créativité débridée. Notre intimité s'approfondit, des nuits où nous explorions non seulement les corps, mais les âmes. Partageant des poèmes de Verlaine lus à voix haute. Des massages aux huiles essentielles sur le balcon. Sous les étoiles. Mais le conflit couvait ailleurs. Au travail. Un collègue architecte. Un homme ambitieux nommé Bertrand. Remarqua mon bonheur conjugal et y vit une faiblesse. Lors d'une réunion tendue sur le projet du musée. Il lâcha, Jacques. Depuis ton mariage. Tes idées sont molles. L'amour gai. C'est charmant. Mais l'architecture demande du rigorisme. Le bureau. Un mélange de progressiste et de conservateur. Se tue. Je sentis la bile monter. Mais répliquai calmement, l'amour. Bertrand. C'est la plus grande structure. Sans lui, nos bâtiments s'effondrent. Le soir, je rentrai furieux. Et Clément, sentant ma rage, me prit dans ses bras. Laisse-les. Ils envient ce qu'on a. Nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle. Un acte de rébellion contre les jugements. Aurélien. Apprenant l'incident. Organisa une contre-attaque, un dîner avec Théo et des amis artistes. Où l'on disséqua le sexisme latent de l'architecture française. T'es un pionnier? Papa. Dit Aurélien. Levant son verre. Un bâtisseur d'amour. Pourtant. La trahison frappa plus près. Un ancien amant de Clément. Un étudiant en cinéma nommé Lucas. Refit surface via un message anonyme, des photos volées de leur passé. Envoyées à Aurélien par erreur. Dis à ton père que Clément n'est pas fidèle. Lisez la légende. Aurélien. Paniqué. Me confronta, c'est vrai? Il te trompe? Je ris. Amer, les fantômes du passé. Clément m'en a parlé dès le début. Lucas est toxique. Un chapitre clos. Mais le doute s'insinua. Venimeux. Je fouillai le téléphone de Clément un soir. Découvrant des messages innocents, un café amical avec Lucas pour clore définitivement. La culpabilité m'assaillit, étais-je paranoïaque? Comme ces amants jaloux des romans de Gide? Je confiai tout à Clément au matin. Et il pleura. Jurant, tu es mon tout. Jacques. Personne d'autre. Nous consultâmes un thérapeute ensemble. Un homme sage du Marais qui nous apprit à communiquer les peurs avant qu'elles ne gangrènent.
Le chaos trao survint lors de la première du film de Clément. Au cinéma du Panthéon. La salle était comble. Aurélien et Théo au premier rang. Moi à la droite de Clément. La main dans la sienne. L'écran s'alluma, une histoire d'amour paternel-filial. Tissée de trahison et de réconciliation. Avec des flashbacks à un geste nocturne dans une cuisine parisienne. Le public rit. Pleura. Applaudit. Mais à la projection des crédits. Lucas surgit dans le hall. Ivre et vindicatif. C'est notre histoire. Clem. Pas celle de ton vieux. Hurla-t-il. Attirant les regards. Clément blêmit. Mais je me levai. La voix ferme, c'est son film. Son cœur. Partez. Avant que je n'appelle la sécurité. Aurélien. Théo et les amis formèrent un rempart humain. Et Lucas? Humilié? S'éclipsa. Dans les coulisses. Clément s'effondra dans mes bras, merci. Tu m'as sauvé. Ce soir-là. Notre amour triompha. Plus fort. Forgé dans l'adversité. Paris. Témoin stoïque. Nous offrit ensuite des jours de grâce, promenade le long du canal Saint-Martin. Dîner aux chandelles chez des traiteurs juifs du Marais. Aurélien publia son premier recueil de poèmes. Dédié au père qui aime sans peur. Et Clément? Oscarisé en herbe. Murmura un soir, notre geste nocturne a lancé une vie. L'hiver s'installa. Saupoudrant Paris d'une neige capricieuse. Et avec elle. Les joies simples d'une vie recomposée. Notre appartement. Désormais agrandi par mon atelier. Bourdonné d'activité, Aurélien tapant frénétiquement sur son ordinateur. Théo jouant du violon dans un coin. Clément montait son prochain projet sur un logiciel bourdonnant. Moi. Entre deux esquisses. Je cuisinais des ratatouilles provençales pour honorer les racines de mon époux. Ces plats qui embaumaient l'air d'herbe et de souvenirs. Mais la vie? Ce roman inachevé. Réservait encore des chapitres sombres. La santé de Marie. La mère de Clément. Se dégrada, un cancer foudroyant. Diagnostiqué lors d'une visite à Avignon. Nous partîmes tous ensemble. Un convoi familial dans le TGV bondé. L'hôpital. Avec ses couloirs aseptisés et son odeur de désinfectant. Nous confronta à la fragilité humaine. Marie. Amaigrie sur son lit. Serra Clément contre elle, mon fils. Pardonne-moi. J'ai fui. Mais j'ai toujours aimé de loin. Clément? Les larmes coulant. Répondit, viens à Paris avec nous. On te soignera. Les mois suivants furent un calvaire partagé. Marie s'installa dans une chambre d'hôte près de chez nous. Et nous veillâmes à tour de rôle, Aurélien lisant des romans à voix haute. Théo jouant des sérénades apaisantes. Moi dessinant des plans pour une extension hospice-like. Clément? Dévasté. Trouva refuge dans mon lit chaque nuit. Son corps tremblant contre le mien. Et si je la perds avant de l'avoir vraiment connue, murmurait-il. Nos étreintes devinrent des ancrages. Des promesses chuchotées dans l'obscurité, on affrontera ça ensemble. Le conflit surgit de l'intérieur, Clément. Épuisé. Sombra dans une dépression rampante. Annulant des castings. Évitant les amis. Aurélien. Protecteur. M'accusa un soir, tu le laisses couler. Papa. Occupe-toi de lui comme d'un amant. Pas comme d'un patient. Ces mots me blessèrent, ravivant la vieille peur de la trahison filiale. Je répliquai, et toi? Tu juges sans savoir. L'amour, c'est soutenir dans la boue. Pas seulement dans la lumière. Nous nous disputâmes. Voix basse pour ne pas réveiller Marie. Mais le poison s'infiltra. Clément? Apprenant la querelle.
organisa une intervention, un dîner improvisé. Avec bougies et vin de sa région. Vous êtes ma famille. Tous. Sans vous, je suis perdu. Marie. Faible mais lucide. Ajouta, j'ai gâché ma chance une fois. Ne refaites pas mon erreur. Ces paroles, prononcées d'une voix chevrotante, nous unirent à nouveau. Aurélien s'excusa. Et nous pleurâmes ensemble. Un cercle de mains entrelacées autour de la table. La fin de Marie fut paisible. Un soir de printemps où les cerisiers fleurissaient. Elle s'éteignit dans les bras de Clément. Murmurant, merci pour ces mois. C'était ma vie volée. Rendue. Les funérailles. À Avignon. Furent un adieu vibrant, discours de Clément sur le pardon. Poème d'Aurélien sur les mères absentes. Un violon de Théo pleurant avec le vent du Rhône. De retour, Clément transforma sa douleur en art, un documentaire sur les retrouvailles tardives. Qui toucha les festivals internationaux. Pourtant, la trahison personnelle frappa ensuite. Bertrand, mon collègue rancunier, sabota mon projet au musée en liquant des plans falsifiés à la presse. Accusant mon mode de vie d'incompétence. Le scandale éclata dans le monde, architecte parisien impliqué dans controverses personnelles. Les appels fusèrent. Les amis se distancièrent. Je me sentis nu. Exposé. Comme si notre amour était un crime public. Clément, furieux, menaça de poursuite, Aurélien lança une pétition en ligne. Soutenue par la communauté LGBTQ+ du Marais. Le chaos trao culmina lors d'une conférence de presse improvisée à mon bureau. Bertrand. Arrogant. Crachat, l'amour gay corrompt le professionnalisme. Je montai sur l'estrade. La voix ferme, non. Bertrand. C'est la haine qui corrompt. Mon mariage avec Clément m'a rendu meilleur. Plus créatif. Regardez mes plans, ils respirent la liberté. Pas la rigidité. La salle applaudit. Et le leak s'avéra un boomerang, Bertrand fut licencié. Mon projet sauvé. Amplifié par le buzz. Cette victoire nous propulsa. Clément et moi partîmes en lune de miel tardive à New York, un clin d'œil à l'esprit américain du désir libre. Marchant dans Central Park. Visitant le MoMA. Ici, l'amour est une skyline. Dit Clément, m'embrassant sous la statue de la liberté. Aurélien. Entre-temps, publia un essai sur la filiation queer. Dédié à nous. Paris nous accueillit en héros modestes. Notre vie, enrichie par les épreuves, devint un témoignage, amour comme combat. Pardon comme victoire. Et dans les nuits calmes, le geste de Clément, toujours tendre, me rappelait, la voix retrouvée est la plus belle mélodie. L'été suivant fut un apogée. Un feu d'artifice de joie entrelacé. Aurélien et Théo annoncèrent leur union civile. Une cérémonie bohème dans un vignoble bordelais. Où nous dansâmes jusqu'à l'aube sur des airs de jazz manouche. Clément, rayonnant, filma l'événement pour un vlog familial. Capturant les rires. Les vœux balbutiés. Les regards complices. Moi. J'offris un cadeau symbolique, un plan architectural d'une maison familiale future. Avec des chambres interconnectées. Un atelier partagé. Un jardin pour les enfants à venir. Mais la vie, impitoyable scénariste, introduisit un dernier conflit, l'adoption. Clément et moi. Amoureux depuis 3 ans. Rêvions d'une famille élargie. Nous entamâmes les démarches. Un labyrinthe bureaucratique de formulaires et d'entretiens. La travailleuse sociale. Une femme bienveillante mais stricte, posa la question fatidique, et le fils de Jacques. Aurélien? Comment gérera-t-il un frère adoptif? Avec l'histoire compliquée de votre couple?
Clément pâlit, je serrai sa main. Aurélien est notre pilier. Il nous a forgés. Pourtant. Lors d'un dîner de mise au point. Aurélien hésita. Je veux un petit frère. Oui. Mais si je suis pas prêt? Si je revis la trahison? Ces mots? Vulnérable. Rouvrir d'anciennes cicatrices. Clément? Blessé. Rétorqua, c'est pas une trahison. Auré. C'est de l'amour multiplié. La dispute s'enflamma. Théo tentant de calmer les esprits. Je m'interposai, attends. Mon fils. L'adoption. C'est pas une menace. C'est une extension de nous tous. Les jours suivants furent tendus. Des silences pesants remplaçant les rires. Aurélien s'isola. Écrivant furieusement, Clément douta. Annulant un rendez-vous à l'agence d'adoption. Moi. Déchiré. Marchais seul le long de la Seine. Jetant des cailloux dans l'eau comme des prières. Puis. Un soir pluvieux. Aurélien frappa à notre porte. Un manuscrit à la main, un conte pour enfants sur un père. Un fils. Et un petit frère trouvé sous un pont parisien. Lis. Papa. C'est ma réponse. Oui. 1000 fois oui. Les larmes coulèrent. Et nous nous étreignîmes. Un trio uni contre le monde. L'adoption se concrétisa 6 mois plus tard, un garçon de 5 ans. Lucas. Aux yeux verts comme Clément. Orphelin d'un accident à Lyon. Son arrivée fut un chaos joyeux, nuit blanche. Premier mot balbutié en italien, sa mère était sicilienne. Rire dans le parc des Buttes-Chaumont. Aurélien devint l'oncle espiègle. Initiant Lucas au poème, Théo. Le musicien patient, Clément. Le père câlin, moi. Le pilier stable. Construisant des forts de coussins. Le chaos au final. Inattendu. Fut une reconnaissance publique. Le film de Clément. Geste nocturne. Inspiré de notre Odyssée. Fut sélectionné à Cannes. La montée des marches fut un triomphe, nous tous. En smoking ajusté. Lucas endormi dans les bras d'Aurélien. Dans son discours. Clément pleura, ce film est pour les amours qui naissent dans l'ombre. Pour les familles recomposées par le pardon. Merci. Jacques. Pour m'avoir donné une voix, Aurélien. Pour m'avoir donné un frère, Lucas. Pour l'avenir. La standing ovation dura minutes. Et Paris. Apprenant la nouvelle. Nous acclama comme des héros du quotidien. De retour. Notre vie s'apaisa en rythme doux, matin caféiné. Soir de conte. Voyage en Provence où Lucas courait parmi les lavandes. L'amour. Compris-je enfin. N'est pas un climax perpétuel. Mais une symphonie de notes tenues au KCH Tine dans les conflits. CM Xug dans les larmes. L'ANMN dans les gestes. NanVN dans le pardon. Et ce geste nocturne originel? Il reste gravé. Un secret complice, dans la chambre. Sous la lune parisienne. La main de Clément sur ma joue. Murmurant, sans voix. Jamais plus. Paris. Ville des Lumières. Illumine nos jours. Et nous? Nous dansons. Libres. Ensemble.